Byenveni de nouvo pour nou bilten nouvel an Kreol. Annou vwar bann gran tit dabor. Prezidan Danny Faure avek ansyen Prezidan James Michel i aksepte pri prestizye Planetary and Leadership Award avek National Geographic Society, Washington. Travay ki'n konmanse lannen pase pour revwar Kod Sivil par Bills Committee dan Lasanble Nasyonal in rekonmanse ozordi pour diskit lo bann lartik ki devret ganny amande pour reflekte sitiasyon aktyel pei. Annou vwar nouvel an detay. Prezidan Danny Faure in aksepte en pri prestizye Planetary and Leadership Award avek National Geographic Society. Sa ti dan en seremoni ki'n fer yer swar kot Liniversite George Washington, Washington DC, Lamerik. Prezidan Faure in partaz sa pri avek ansyen Prezidan James Michel, ki ti osi prezan kot sa levennman. National Geographic i donn sa pri prestizye avek bann dirizan ki'n pran desizyon pour etabli bann gran zonn proteze ki swa lo later oubyen dan lanmer, kot napa leksplwatasyon bann lespes. Dan son diskour pour aksepte son pri, Prezidan Faure ti dir ki konservasyon lanvironnman i tre enportan pour Sesel e in dedye son pri pour pep Seselwa. Pour son par, ansyen Prezidan James Michel ti dir ki sa pri ti laprev e rekonesans sipor ki National Geographic Society i annan dan sa ki Sesel pe fer. Anbasader ki responsab misyon Sesel kot Nasyon Ini, Ronny Jumeau, ti osi prezan kot sa seremoni. Komite ki vwar bann prozedlwa dan Lasanble Nasyonal i kontinyen travay ki zot ti konmanse lannen pase pour revwar bann lalwa dan Kod Sivil. I annan 2000 lartik dan Kod Sivil Sesel e an Zilyet lannen pase, Bills Committee ti vwar premye 1000. Pandan sa enn sesyon ki ekspekte ale pour 3 zour, zot pou vwar bann larestan. Chairman Bills Committee dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, i dir ki lamazorite lartik dan Kod Sivil pou napa okenn modifikasyon avek e zot pou tous selman bann ki zot vwar i bezwen sanze. Pandan sa enn sesyon ki ekspekte kontinyen ziska Lendi, zot pou vwar zis kat a senk lartik ki zot vwar i devret ganny amande e alors edik manm Lasanble e manm piblik an zeneral lo la. Enn bann size ki zot in touse bomaten ti laz pour en fiy kapab marye. Laz maryaz ti ganny diskite dernyen fwa, e la Leader Lopozisyon ozordi in fer nou rapel ki nou bann lobligasyon atraver bann trete enternasyonal ki nou'n sinyen, etsetera, e sirtou avek SADC, i pe fors nou pour dir ki ou pa devret marye avan 18 an. Ou devret marye 18 an montan. Donk se pour sa rezon ki nou pe revwar sa en pti git. Don't go for those exceptions because by doing so, we are not protecting mainly the girl child. And this is an issue which, as a member of SADC PF, which is constantly brought up. Lot topik ki'n diskite dan sesyon ozordi i drwa de siperfisi. Sa i lalwa ki gouvern drwa ki en dimoun i donn en lot pour fer en lakaz oubyen lot batiman lo son propriyete. E drwa de siperfisi, li en size teribleman enteresan, akoz bokou dimoun i fer lakaz ozordi avek en permission to build ki donn zot en drwa de siperfisi ki pa vin en tit later, me ki donn zot en drwa annan en lakaz lo later ki pa pour zot. E mon krwar i apropriye ki nou bezwen repas lo la pour edik bann dimoun deor e pour sey trouv en solisyon pour lefitir, dan en fason ki, anmezir ki nou pe amann Kod Sivil, se pour fer keksoz vin pli senp, fer keksoz vin pli kler. Sa dimoun li, i ti ganny permisyon kekfwa pour reste la. Napa nanryen an ekri, nanryen an ekri napa. Tou son lavi in la, i en vye dimoun, i napa zanfan, napa okenn lot dimoun ki i konnen ki ansarz sa later, napa. So, dan sa ka ki i fer? I pou bezwen al anrezistre son overriding interest. Be i vye. I pou bezwen al ankour, demann lakour pour deklare ki i annan en drwa lo sa later. Me, parey ou dir, kestyon se i pou fer li kont ki? Yes. Now, si i kapab idantifye sa propriyeter. Ou konnen, akoz parfwa nou get only en parti, nou pa get sa lot parti. Lazistis pa fer avek zis en parti, i fer avek de parti. What is right for you might not be right for that person, what is just for you i kapab pa zis pour sa lot dimoun. E Msye Georges i dir ki ler zot fini sa dezyenm sesyon, komite ki revwar bann prozedlwa dan Lasanble ava prepar en rapor lo bann diskisyon ki'n arive lannen pase e sa lannen, e apre prezant avek Lasanble Nasyonal. Dan en fason ki ler second reading i vini, ki Speaker va deside kan pou met sa Bill pou deba dan Lasanble, akoz la nou an komite, tou bann manm ava ganny en kopi rapor Bills Committee lo sa sesyon travay, ek bann diferan draft, e la deba ava pase dan Lasanble, kot amannman ava swa ganny aprouve, swa ava ganny reamande, swa ava ganny rezete, e en kod sivil, en Bill, i ava ganny pase par en vot alafen sa staz. Apartir lannen prosenn, etidyan ki termin zot letid 2 an kot Lenstiti Lagrikiltir avek Ortikiltir, SIA, pou apre ki zot in travay pour 3 an, kapab ganny akse avek later gouvernman pour fer zot prop biznes dan devlopman lagrikiltir. Sa i la ki Konsey Minis in aprouv en nouvo polisi pour ofer serten insentiv pour sa bann etidyan. Letan i ti pe donn plis detay lo sa progranm pour fasilit akse avek later lagrikiltir pour bann zenn ki'n termin formasyon kot Lenstiti pour Lagrikiltir ek Ortikiltir, SIA, Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Msye Antoine-Marie Moustache, ti dir ki sa i akoz zot pe realize de plizanpli ki mwens zenn pe fer karyer dan lagrikiltir. I dir sa pti gin marmay ki pas atraver SIA, bokou i swazir domenn ortikiltir konman lanplwa e pa pratik sa kote lagrikiltir. I dir alor zot pe mazinen si sa bann etidyan i kapab ganny akse fasilman avek later pour zot prodwi, sa i a ed zot reste dan sa sekter. Nou pou preokip nou avek marmay ki sorti sa kour 2 an, sa sertifika, parski se bann marmay ki bokou pli aprofondi ki bann ki fer selman en kour 1 an. Alor, sa se enn, oubyen ou deza dan sekter e ou'n deza aprofondi egalman dan sa domenn lagrikiltir. Alor, nou, si ou nef, setadir ou fek fini lekol, nou le ki ou kapab atase ek en laferm pour omwen 3 an. Parski ou bezwen arive konpran kisisa ki ou pral fer fas avek laba deor. Msye Moustache i dir ki anliny avek sa progranm pour donn sa bann etidyan zot 3 an leksperyans travay, zot pe ankouraz bann laferm ki anploy etranze pour pran omwen enn sa bann etidyan Seselwa, e sa i ava atase avek zot bann kondisyon pour ganny GOP. Antretan, dan kad sa proze, i dir ki i annan serten kantite morso later ki'n ganny rezerve, ki swa later ki pa'n ganny devlope oubyen bann nouvo, legzanp kot ti pe fer plantasyon dite. Later pou pas bay lo la avek sa bann zenn ki kalifye, e sa a en to 32 sou par met kare pour en peryod 10 an pour konmanse, e pli tar sa i kapab vin 30 an. Msye Moustache in dir ki en morso later i kapab anviron minimum 4000 met kare. I dir ki sa sonm alor i tre favorab. Anplis ki sa, bann zenn i osi kapab fer laplikasyon pour en loan, sa anba zot plan stratezik pour lagrikiltir pour sa bann prosen lannen. I vre ki nou pas dan sa prosesis tender, me ou konpran, nou pou bezwen osi favoriz sa zenn dan en sans, parski se li ki reprezant fitir. Nou pa pou kapab met menm legzizans lo li, petet ki nou ti pou mete lo en lot dimoun. Me antouka, dan sa seri fasilitasyon ki nou pe fer la, alafen di zour, si sa zenn vreman i byen, i kapab kontinyen, bravo. Me si pa kapab a en moman, i pou bezwen sorti lo laferm parey tou lezot dimoun. Me nou, nou pou asire ki toudilon, dizon, i ganny kapab arive met lanmen lo en bout later ki nou, nou pou fasilite avek, nou pou osi swiv li. Me ki arive avek sa plis ki 130 dimoun matir ki deza lo lalis pour ganny en morso later lagrikiltir gouvernman? I pa tou later ki evantyelman vin disponib ki pou pas avek sa bann zenn. Dan sa lot group, sa group petet bann dimoun matir ki pe rod sa, la osi bezwen annan en prosesis seleksyon. E nou bezwen fer zot pas atraver en prosesis kot nou kapab evalye zot kapasite, zisteman, pour kapab kiltiv en bout later. Eski tou sa dimoun vreman i annan tou sa bann valer ki nou ti a kontan zot annan, tou sa konesans ki nou ti a swete i annan, an konparezon avek sa zenn? Vwala en pti pe kalite balans ki nou bezwen fer, nou pa pe selekte enn o detriman lot, toulede i bezwen annan, me vwar ki mannyer nou bezwen tret zisteman sa zenn, lo ki nou met en kantite nou lespwar pour ki sa sekter i kontinyen. Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour ki i annan de konferans isi Sesel mwan prosen. Premye i konferans Sosyete Panafriken pour Devlopman Letid Lanmizik ki pou organize par Departman Kiltir. Depite Sekreter Konsey Minis pour bann Zafer Polisi, Margaret Pillay, i dir ki sa konferans pou fer ant le 1er a le 5 Zilyet. Sa i pou, mon krwar, en premye dan son kalite isi Sesel, e i pou ganny kordinen par Sosyete Pan-African pour Letid Lanmizik. I en sosyete baze Lafrik ki, pour zot, zot bi, zot NGO, zot non-profit making, zot bi se promot lanmizik dan ledikasyon e letid lanmizik, laprantisaz lanmizik. E nou konnen pour dir lanmizik i enn bann size ki ganny trete dan sistenm skoler, e alor sa konferans i pou vwar partisipasyon bann enstrikter lanmizik, bann mizisyen zot menm, lo nivo nasyonal e enternasyonal, pandan bann dimoun enternasyonal ki pou vini, e apre nou bann ansenyan e nou bann mizisyen lokal, zot osi pou ganny envite pour partisipe. Nou pa pou bezwen bidze adisyonnel, akoz SYNEA i deza annan son bidze ki pou pran ka avek sa konferans, e apre zot pe ganny osi sipor bann lezot lorganizasyon, parey International School, i pou provide transpor pour bann delegasyon, e bann delegasyon enternasyonal ki pe vini, zot pou pey zot prop fre. E lot konferans ki Sesel pou organize touzour mwan prosen, se enn dan domenn lasante primer. Sa konferans pou deroul ant le 11 a le 13 Zilyet. E Madanm Pillay in dir ki sa konferans pou annan pour bi revwar swen lasante primer dan Sesel e lafason ki i kapab amelyore. Nou konnen pour dir nou for, Sesel i for lo provizyon lasante primer. E lemoman in arive kot dan konferans, Minister Lasante ansanm ek son bann partner i anvi revwar en pti pe lo ki bann progre ki'n ganny fer, kwa ki byen e kwa ki bezwen ganny fer pour kapab kontinyen amelyor provizyon lasante primer. Li sa konferans i pou ganny fer ant le 11 e le 13 Zilyet a Vanni, e li osi son bidze ti'n fini ganny bidzete depi dan bidze 2019. Retar dan travay renovasyon dan landrwa kot Bazar Labrin i fer, Beau Vallon, i akoz Lazans pour bann Pti Antrepriz, ESA, pa'n ganny bidze ki zot ti'n demann gouvernman. Sa lazans i dir ki swivan desizyon Konsey Minis, zot ti'n sipoze ganny en pti pe plis ki 1 milyon roupi pour sa proze, me zot pa ankor gannyen. Ti an Septanm lannen pase ki ESA, ki ti oparavan SENPA, ti pran responsabilite Bazar Labrin. Depi sa, sa lazans i dir ki zot plan se pour transform sa landrwa dan en vilaz kot touris osi byen ki Seselwa i kapab ale pour ganny manze, labwason, osi byen ki souvenir ki fer isi Sesel. Me dan konferans de pres ta apremidi, Sef Egzekitif ESA, Angélique Gapou, i dir ki lefet ki zot napa bidze, zot pa ankor kapab fer sa proze. Pour konmanse, zot desizyon sete pour allocate 1.2 milyon roupi, me selman definitivman sa pa pou ase, e nou pe osi rod bann led avek bann sponsors ki pare pour vin devan pour ed nou. Sete pour met toilet, rearanz sirfas en pe, aste bann kiosk met la e allocate li avek bann artizan ki deza la. Me selman kiosk i pou ganny allocate avek de kote artizan la, nou annan bann ki vann bann souvenir, bann lokal, apre osi en pe bann ki vann manze as well. Pour nou kapab relev sa standar Bazar Labrin, nou bezwen fer sa travay. E alor pour fer sa travay, i pou ariv en pwen kot zot pou bezwen bouze, les nou vin on-site travay. Me sa pa pou kapab konmanse until nou ganny tou bann resours. Sa konferans lapres i vin apre vizit ki Konsey Rezyon Nor ti fer Beau Vallon, kot sa menm landrwa, e zot ti annan serten konsern o size Bazar Labrin. Dan sa konferans lapres, ESA in adres serten sa bann konsern ki nou pou retourn lo la dan enn nou bann prosen bilten. Nou kontinyen avek nou bilten. Straw an plastik, sak plastik, kwiyer avek fourset an plastik i parmi bann komodite ki semenn prosenn dimoun pou nepli kapab enporte. Zot form parti aprezan bann komodite lo lalis ki defann enporte dan pei. Nou a rapel ki an 2017, in annan en ban lo sak plastik e la, de semenn pase, sa ban lo straw an plastik in vin an fors. Straw an plastik in ganny dekrir konman parmi bann komodite ki ganny gaspiye plis dan lemonn. Sa i akoz i ganny servi zis en fwa. I pran 200 an pour li degrad an pli pti morso. Dapre statistik, i annan anviron 2000 tonn straw an plastik ki al dan lanmer toulezan. Sesel in zwenn lalit pour redwir sa sif avek sa ban ki'n pran lefe le 1er Zen. Pe monitor tou bann laboutik, bar ki servi plastic straw. Nou'n actually seize en pe plastic straw depi le 1er Zen 2019. Nou pe ankouraz zot pour servi bann alternativ, par egzanp, straw an papye, mon fek war straw ki fer avek spaghetti, straw an banbou, epi annan straw an metal pour kapab lave, reservi osi. Lesel kalite straw an plastik ki kapab antre dan pei an se moman i bann ki vin lo bwat juice. Departman Lanvironnman in dir ki i difisil pour separ sa straw akoz sa dimoun ki vann sa prodwi aletranze i fer li ansanm. Sa i enn bann defi ki zot pe travay lo la. En lot defi se lafason ki serten prodwi ki lo lalis egzanpsyon i ganny servi, tel ki bann pti plastik ki vin lo roulo. La, nou pe vwar en marsan ki pa pe byen servi sa kalite plastik. Pa posib pour, par egzanp, met dipen, bann chips ladan. Lo market la, zot servi li pour met sanmousa, gato ladan, be i annan diferan aksyon ki nou kapab pran. Par egzanp, nou kapab dir sa dimoun fodre i label son bann plastik lo roulo, pour nou kapab konnen kote i sorti, pour nou kapab monitor byen ki mannyer i pe ganny servi. Par egzanp, i annan serten prodwi lo market ki fodre annan serten kondisyon avan ler i kapab degrade. Setadir ki fodre i reach en serten tanperatir dan lanvironnman ki avan ler i degrade. Sa i en keksoz ki nou ankor pe get ladan. Selman nou pe ankouraz tou dimoun, bann enportater pour fer vini bann prodwi, par egzanp papye, par egzanp bann paper bags ki degrade dan lanatir. Bann bwat takeaway an polystyrene ouswa bann bwat an foam i parmi bann prodwi plastik ki ti ban an 2017. Bann bwat ki peser ouswa bann lakonpannyen i transport pwason ladan i osi ganny fer avek polystyrene. Lo sa size, Departman Lanvironnman in asire ki se zis bann bwat takeaway ki'n ban. Toudmenm, zot pe ankouraz dimoun pour esey rod lezot alternativ. Depi yer, le 12 Zen, SBC in konmans son letid oditer radyo ki i fer toulezan. Sa letid i pour Radio Sesel avek Paradise FM e i pou al pandan de semenn. I pou anonim, savedir partisipan pa pou bezwen idantifye zot lekor. Bann kestyon dan sa survey i baze lo nou de stasyon radyo pour nou ganny en pti pe persepsyon dimoun lo Radio Sesel e Paradise FM, e i osi lefet ki konmela i annan lezot stasyon radyo lo market, pour nou osi mezir nou lekor against bann lezot stasyon ki annan. So, i annan kestyon lo la. Apre, ki nou'n fer an plis, se nou'n adisyonn de, nou annan de kestyon ekstra ki nou'n mete. Sa de kestyon i baze en pti pe lo nou nouvel pandan wikenn. Si i neseser annan bilten apre tou sa, apre bann rezime ki annan, oubyen si i ti pou pli byen nou annan zis en bilten. E apre nou pe get en pe ki dan nou trwa langaz ki nou servi pour nouvel, lekel ki dimoun i pli gete oubyen i pli ekoute. Sa survey li menm i pe fer online, dimoun i kapab al lo nou website, www.sbc.sc, kot lo homepage la menm zot pou war link kot zot kapab ale e fer survey. Apre lo nou Facebook page osi, ou kapab ganny son link pour partisipe. An plis ki sa, sa lannen, nou pe osi fer en pe bann interviews avek dimoun. Kot nou annan nou bann reprezantan dan bann landrwa ki byen frekante, par egzanp kot Stanbic, par egzanp dan Lari Bazar, par egzanp kot hypermarket, e diferan landrwa piblik, kot zot ava apros bann dimoun e demann zot permisyon pour zot, si zot anvi partisipe. E sa letid pou osi fer lo Praslin avek La Digue pandan bann aktivite pour komemor lafet nasyonal e osi kot lofis SBC lo Praslin. Vwala pour ou ki'n swiv sa enn bilten, mersi. Pa manke pour swiv nou bilten ankor demen. Ziska laprosenn fwa.